Muy buenas tardes, Virgo Corazón, ¿cómo estás? ¿Cómo te encuentras? Te doy la bienvenida aquí a tu canal, Saulín Tarot, la bienvenida a los nuevos suscriptores, gracias a todos por esas muestras de cariño que me ofrecéis semana tras semana al canal. Y vamos allá, Virgo, tu energía amorosa para esos próximos días, Virgo. Y vamos a ver la energía amorosa de tu persona especial hacia ti, Virgo. Bueno, yo aquí lo que veo, te veo cogiendo las riendas de tu vida. Aquí me da la sensación que pudieras estar dejando atrás algo. Te veo con las ideas muy claras, Virgo, y te veo con una confianza brutal y te veo más decidido que nunca. A nivel emocional me da la sensación que estás como dejando atrás algo. No sé, así lo puedo sentir. Y si ha sucedido algo entre tú y ese alguien especial, yo te tengo que decir que esa persona, bueno, pudiera tener la necesidad de querer arreglar algo. Va a estar como muy creativo. Aquí me hablan de alguien que va a querer arreglarlo, podemos estar hablando de una persona nueva, siento una energía como muy fresca. Aquí hay alguien dispuesto, una persona dispuesta a, bueno, a ofrecerte su lado más mágico, me dicen. Siento una energía muy fresca. O bien es una persona nueva o es alguien que quiere empezar de cero contigo. Aquí hay alguien que tiene todo lo que tiene que tener. Más que tener, yo aquí veo que tiene mucha voluntad, ¿vale? Mucha voluntad. Pero vamos a ver, porque aquí me da la sensación que contigo o sin ti yo continúo hacia adelante. Vamos a ver. No sé por qué me dicen eso, Virgo. Vamos a ver. Tu futuro en el amor, ¿qué puedes esperar para esta semana, Virgo? ¿Qué puedes esperar de tu amor para esta semana, Virgo? Bueno, veo una conexión de almas o llamas gemelas. Te veo muy unido a alguien. Buah. Pero es que aquí veo que habéis finalizado una etapa, Virgo. Aquí hay alguien que se siente mal, dice que se siente mal. Es posible que en un momento determinado no te hayan valorado y esta persona vuelve, alguien de tu pasado vuelve. Hablando de una conexión súper fuerte, pero ojo porque yo aquí lo que veo que ambos estáis cansados de tanto discutir. Aquí veo que has aguantado lo que no está escrito. Veo una persona bastante peleona en tu vida. A pesar de todo, yo veo que la relación continúa, Virgo. Y aquí hay una petición de amor. Pero vamos a ver, Virgo, con ese caballo de copas. Bueno, ojo porque me da la sensación que si ha habido una petición de amor, aquí pudiera ser rechazada o un enamoramiento que no termina de concretarse. Fíjate, veo ese caballo de copas y veo, me dicen muy fuerte, Cáncer, Piscis o Escorpión. Te veo hablando por teléfono con tu pasado se va a comunicar. Pero es que yo lo que veo es que esta persona no se ha portado bien contigo. Me hablan de una persona manipuladora, una persona algo hipócrita. Y yo veo que al final te rindes al cambio. Yo veo un distanciamiento. Pero si esa persona no se ha portado bien contigo, te tengo que decir que se siente mal, ¿vale? Aquí hay alguien que se siente mal porque sabe que no ha hecho las cosas bien. Y veo que, bueno, va a haber un encuentro, pero es que no termino de ver que tú vayas a... Algo sucede aquí que se vuelve a estropear. Yo te veo con esa energía del carro, que era lo que sentía, podía sentir en esa energía, ¿no? Contigo o sin ti, yo continúo hacia adelante. El pasado sabe que ha metido la pata hasta arriba, hasta arriba, hasta arriba. Hasta arriba.
Y aquí me da la sensación, Virgo, que para este mes de julio, yo te veo arrancando, te veo viajando, te veo movimiento. Y hay muchas posibilidades de que te entre una persona nueva, si tú lo deseas. Vamos a ver. Ya te digo, yo te veo hablando con tu pasado. El pasado regresa, Virgo. Vamos a ver más cosas para ti. Futuro de Virgo en el amor, futuro de Virgo en el amor, futuro de Virgo en el amor, futuro de Virgo en el amor. Aquí lo que me dicen que has estado lidiando con una persona que te daba problemas. Aquí hay alguien que te evitó en un momento determinado y quizás te evitó haciéndose... Aquí me hacen como que la persona se hacía el enfadado o la enfadada para evitarte. Y yo veo que a la vez eso le producía ansiedad, pero también le ayudaba para distanciarse de ti. Y luego me dicen que quiere como arreglarlo. Aquí veo una de cal, una de arena, veo que está pendiente de ti, pero todo esto es como... Veo una persona muy inestable emocionalmente. Veo una persona muy inestable a nivel emocional. Dicen que es una persona que te pone obstáculos, te pone problemas, ahora quiero, ahora no quiero, ahora me quiero alejar, ahora quiero... Veo como un juego algo peligroso, que la persona tampoco veo que llegue a conseguir. Es como que a pesar de esto no le termina de llenar lo que hace tampoco. Y aquí me da la sensación que está pendiente, me dicen que está pendiente a ver y vigilándote. Sí, yo veo una persona que te está vigilando, que está como en guardia, a ver qué sucede, a ver si le dices algo, a ver si no le dices algo. Y aquí tanta desconfianza, lo que veo es un distanciamiento, veo una conexión espiritual muy fuerte, te lo he dicho antes. Ya que hay posibilidades de que si te alejas de esta persona, que yo veo que lo vas a hacer, aquí bueno, el distanciamiento va a traer cambios a tu vida. Sí, cambios y movimientos, vamos a ver, con esa rueda. Virgo. Bueno, me hablan de cambios y personas nuevas que llegan a vuestras vidas, pero yo aquí lo que veo es que ambos os sentís atrapados, restringidos. ¿Por qué? Porque aquí hay una situación sin resolver. Paso a alguien nuevo, no termino de ver. A ver, pudierais hablar con alguien nuevo, tanto tú como tu persona especial, pero no creo que esa sea la solución. Ni que vayáis a tirar hacia adelante. ¿De acuerdo? No, no lo veo. Yo aquí lo que veo es que la persona lo quiere arreglar, pero hay demasiada desconfianza. Hay un distanciamiento donde veo que la persona no continúa sin ti. Y esa persona lo que está haciendo, bueno, que se siente agobiada y la persona se ve sola y yo veo que está pendiente de ti. Está muy pendiente de ti. Incluso siento como si estuviera ahí pendiente a ver si le dices, no le dices, a ver si le contestas, no le contestas. Me dicen Acuario, me dicen Leo, me dicen Libra, me dicen Tauro. Bueno, aquí veo un popurrí de energías, sinceramente. Veo un popurrí. Vamos a ver. Vamos a ver, Virgo. Para los Virgo que estáis solteros, Virgo en soltería, tu futuro Virgo en soltería. Bueno, Virgo en soltería, aquí te viene alguien de tu entorno de amistad, me hablan de reuniones, me hablan de celebraciones, me hablan de...
Es que yo aquí, más que soltería, aquí, ojo, pues que pudierais estar lidiando con una persona que está casada, comprometida, o a lo mejor estás soltera, pero tiene responsabilidades familiares, y yo veo aquí como que os pudiera venir una aventura, veo un aventurero, me dicen, veo una aventura, yo veo una relación de amistad, Virgo para ti, una relación de amistad que quizás, bueno, se vuelve como un amigo con derecho o un amigo más que amigo, pero aquí me da la sensación como si yo lo veo más enfocado en la amistad y es posible que estéis lidiando con alguien tanto como casado o casada, aquí me da la sensación que la persona tiene responsabilidades familiares. Sí. Y o bien tú o bien la persona. Yo aquí veo como el querer acercarme a ti y no saber cómo hacerlo. Aquí hay alguien que se quiere acercar a ti y no sabe cómo hacerlo. Y veo que eso genera como mucha desconfianza. Sí. Me dice muy fuerte Géminis. Me dice muy fuerte Géminis, Virgo. Me dicen Géminis, me dicen Sagitario, me dicen Cáncer, muy fuerte. Y me dicen Virgo Capricornio. Ojo porque aquí, fíjate que aquí veo a alguien que está como muy pendiente a ver si viajas, si no viajas. Ojo que te pueden estar, Virgo, hasta controlando tu coche. Para aquellos que tenéis vehículo, ¿vale? Para aquellos que tenéis vehículo, Virgo, y aquí lo que veo es que alguien pudiera estar controlando. Fíjate, ¿ves esa? Me dicen que aquí hay alguien que te está controlando. Si mueves el coche, si no lo mueves, si te vas de viaje, si no te vas de viaje. La persona se quiere acercar a ti, pero se siente incapaz. Se siente incapaz. Hay algo que le está como que no le permite. Es posible que tú no estés solo o sola y la persona no sepa cómo acercarse para no meter la pata. Y lo que hacen es que te controlan muchísimo, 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 muchísimo. Virgo, si te ha gustado, dale like, suscríbete y como siempre te deseo lo mejor. Gracias, corazón.